Kamajak mobile phone no rutugui kariwi manmani bagai salthak nai muthang khorni nai muthang rok polaijak nai samung tangkha kaithamchiba mobile phone nai muthang khorni bakhaktei yapharwi rijaka kokti salo kamajak nai rok hairo hai sakni manino yafawo manai nai muthang rokni yapri semano chajakha borok rok jesukphano nai muthang rokni samungno chajakya angphano kurung thayo nai muthang rok soi bai thango lukurokno poito chawi mannai jat samung tangai phunuko haino hai phunuk mari rikha salthang nai muthang khorni nai muthang rok kamajak kaithamchiba mobile phone rutugui kariwi phunukha yagulo nokphang rokni yago yapharwi rikha o mobile phone rokno kamajak mobile rokno yafawo manai belai khatungmani kokno sawikna rikha মোবাইল হারিয়েছিল এখন আবার দপ্তর বললো পেয়েছে 2023 সালে এটা হারিয়ে যায় তো এতদিন পরে এটা পাওয়া গেল আমি খুবই খুশি আর দপ্তরে ভূয়সী প্রশংসা করছি এবং আমরাও সজাগ দৃষ্টিতে চলবো তাই কোথায় হারিয়েছিল এটা হারিয়েছিল বর্জলা কবে হারিয়েছিল 2023 থ্যাংক ইউ অরক খোসা থাইকলাयो नाय मोथांरक मोबाइल फोन साकथारि रुतुगै कारिफानो जों साकबाय थांबो सिसावै तंनानि नांनाय ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज नाउ।